Bonzour, mo apel Zak Mognon e mo enn pion. Mo metie de pion, se enn metie bien gratifian. Li permet mwa fer boukou soz, ki li al rod kafe pou madam patronn, madam Sez, madam Kateringo, ou ki li al rod fotokopi, fer fotokopi, al fer dispatch, al fer tou sa. Pion, li pa enn metie pou bann, kouma dir, se pa enn metie ninport, hein, sa ki inportan, se enn metie kom enn lot, e se pou sa ki mo finn desid pou lans le kour pou vinn pion, e se le kour pion. E le metie de pion, sa ti touzour dan mwa, se pou sa mo abitie dir ki mo ti ne pion, e mo pou mor pion. E anfet, mo fami antie ti fer pion. Mo papa ti enn pion, mo granper ti enn pion, e mo granper ti apel Esteban, donk ti apel li Espion. E se sa ki inportan azordi, ki mo lanbision dan sa konpagni kot mo travay, se atraver mo kour pion ki nou form enn boukou pion. E fode ki, kouma dir, mo rev se ki ena 100 pion dan konpagni. E sa ti pou fer mwa mari plezir. E kan mo pans sa, kouma dir, mo gagn enn sansasion de papion dan levant. Papion. Mo pa santi pion, se papion. Papion. Pon, pion. Papion, pion. Se pion. Mo perdi mwa enn kou la. Vwala, mo apel Zak Mognon e mo enn pion.